Nupi nungsi sasana bawa hisu tak ni, oi dah bani. Cimbal kaki nungsi bani, thamoi gi nungsi bani te. Sehi ani fau ngayu, aduna dragadi yaroi hai ki bani. Mamada ina wasak pa ama lagi. Maduduna sehi ani isi manungda kari gumba nupa khangnar butara di nupa duga thunau haiba leiru hai ki bani. Aduna ai sehi ni do ngai rai kan ki bani. Tha ama ngai ba hor pu da ngai ri. Nangi khangna ba ama leirame. Chira nang nei bu nusi hai ki budo. Ai su nang bu nusi adubu mamada sakhiba wasaktunani hai ki budai ne. Aduga ngasina kari gi atopa ama khangnarami ba. Kaya da aina nang bu thajaruba adubu ngasidi thajabuduna ifamda awaba piramle.